Assalamu alaikum, Bangladecór hókumotoré teidolor sáte cúkuriya. Éstar breaking news. Borma Arkanor more Rohingya koumor uggúa boro hási imam, ziya uggúar nam Moloi Moksud. Ziya uggúattún cóto Rohingya koum ókkol házar házar ar waz hoiyóre dilor more rahámot guli agiyé goi. Ziya uggúare aziya Mondu ottu Mondu Arkan Street ottu Mangladi Sadifarar more nizor góror bazar gorí aiyédde thaim ibár modde hátiyar ola insane guli dui fair goríyore ziya uggúa ehón medikalor more bótti asé. Onora beggúnore foribar walar torfóttu duar aroz goijjé. Ar Rohingya bái boin ókkol, añárattú guccá zahir gorá foredde ói tákile janta government milore guccá zahir gorón sa, zetará Rohingyare genocide goijjé. Iín sa Rohingya koum ókkolore noó.